Ndichikondi, ndichikondi, chimapangisa wina kusangalala. Ndichikondi, ndichikondi, chimapangisa wina kudikilila. Ndichikondi, ndichikondi, chimapangisa wina kukhululuka. Ndichikondi, chimapangisa wina kusangalala. Ndichikondi, ndichikondi, chimapangisa wina kudikilila. Ndichikondi, ndichikondi, chimapangisa wina kukhululuka. Ndichikondi, ndichikondi, chimapangisa wina kuyembekeza. Ndichikondi, chimapangisa wina kusangalala. Ndikulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, believer, lero pa 17 August 2023, sabutopiki chikondi. Mwana Mulungu andisenza karundu wochuluka apa. Chikondi. Believer chikasowa chikondi sizimaenda. Loleni tuerenge Genesis 24 verse yomalizira ni Genesis 25 verse number 1 kuzewerenga so verse number 4. Verse number 67. Genesis 24. Mulungu akunena kuti ndipo Isaki anamulowesa mkaziyo hema wa amakesala, nantenga Labeka nakhala iye mkazi wake, ndipo anamkonda iye chikondi. Ndipo Isaki anatonthozedwa mtima arafa amake. Verse number 1 ya Genesis 25. Ndipo Abrahamu anatenga mkazi wina dzina lake Ketula mayo. Verse number 4. Ana Amidiani, Efa, ndi Efere, ndi Hanoki, ndi Abida, ndi Elida. Onse amenewa ndi ana aketula. Muli bwanja Elida? Abida muli bwa? Ana aketula. Believer pali minomfu. Tidalitsika, tilimbikitsika, tikhwasula, endi tinenepa. Zoneka kuti khani ya banja yatikakamira kwa mpiri buku limene la Genesis. Banja. Sitikupasa believer. Banja. Tinali pano dzulo. Takambirana pano dzulo. Hallelujah. Timaomba nkora parobiki jayonena kuti zotsatira zakusemphanitsa. Netsiku linalo timafunsafunso. Mudantenga kuti. Mudantenga kuti amene. Hallelujah. Ndeti manena kuti kumene feti marengana sitima I mean kumene feti dakumana sitima rengana konko. Sitima rengana konko. Tidzintengera kwawo. Tidzinyamulira kwawo. Alangizidwe. Tintengere kwawo. Anchenjeze. Amuza kukarana. Ndeti maona kuti dzina zimene dziri gbede adakumana kunsika, adarenganaso kunsika. Adakumana panseu, adarenganaso pompo. Moriva nonga khalali pamodzi. Makolo sakudziwa chilichonse.
makolo sakudziwa chilichonse. Ambuye atithandize. Believe Ambuye atithandize kwambiri. Mulungu wathu ndi wabwino. Ndiye dzulo ife tinasuzumira gawo lalikulu limene tinakambirana dzulo. Timaona ife udindo, ntchito, tikamalowa m'banja tikuyenera kudziwa ndi ukatani m'banjamu, ndi ukachitanji m'banjamu. Nefe tinaona ntchito zikuluzikulu za mamuna komanso ntchito zikuluzikulu za mkazi. Tinakambirana dzulo zimenezi. Tili ntchito ngati muru muli ndi ntchito madala, ngati muru muyenene kuchita ngati muru, osamakalambitsa ngati muru mudzipembedzera, ngati muru ndi nutare komanso mwamuna ndi mwamuna m'banja. Ndiye tinamona ife mzimayi kuti mayi payekhali ndi ntchito yothangarira yothandiza monga mwakupangidwa kwace kumamba adati timpange mkazi akhale wonthandiza amene sikwabwino kuti adzikhala yekha. Oh, haleluya. Ndiye adapangidwa mkazi anthandizire mwamuna ngati mutu athandizire, popembedzera athandizire, ntchito zonse athandizire, komanso mkazi ali ndi udindo omumvera, amvere mamunayo pa zifuka zingapo. Mamunayo ndi mutu. Amama, mamuna wanu ndi mutu wa banja limeneli, komanso mverani. Muzimvera mamuna ndi kumpasa ulemu chifukwa chakuti mudachoka mwa iyeyo. Mundimva mama kaya. Ndeti manena dzuwa zimayi ambiri ena ngoyera kwambiri ena ngati dibwiri ndi akamamuyang'ana mamuna jo nkumona wasilimu kapena shoti amanguti ine ningachoke mwa amene. Tamverani, mudachoka mwa mamuna. Popanda mamuna panalibepo mkazi. Nzimene Baibulo yalemba. Ndinu fupa ya mamuna, ndinu mnofu wa mamuna. Mvereni. Chinthu china timamvera mamuna akuti mwa mamuna muli dzabwino. Haleluya. Lelo kuli katundu ochuluka pilifa. Tunena kuti chikondi. Banja chikondi chikasowa, banja limene ladzingogwebana. Chikasowa chikondi sidzimayenda. Mukumbukira day jayamba limene kuti tikamanena kuti banja nchani, kulumikizana kapena kuti kukondana kwa anthu awiri, mamuna ndi mkazi. Akondane, alumikizane anthu awiri, mamuna ndi mkazi. Step number 1. Number 2, awiri onsewa afike kwa makolo. Makolo awo avomereze chinthu chimenechi, makolo awo adziwe chinthu chimenechi. Number 3, akafike paguwa idalisidwe banja limene, Mulungu aisayinira aivomereze. Kumwamba adzidziwa kuti iyi ndi banja yodalitsidwa, osamangorolana makwalalamu, osamangorolana mitsinjemu, osamangorolana kunsikaku. Zizikhala zinthu zadongosolo. Padzidziwika makolo ankazi adzidziwa, mablaza ake ankazi mamuna adzidziwa kuti wathu wakuno ali ndi Mr. wakuti, chemwali wathu ali ndi bambo wakuti, blaza wathu ali ndi mayi wakuti. Izi zikufunika kwambiri, osamangorolana. Ambuye atithandize. Ambuye atithandize. Birifa, tikunena za chikondi lero. Chikondi. Ena mari pa chikondi palibe mantha. Ndizona. Birifa, chikondi chimampangisa wina kukhala wakhungu. Mundivomereza mwana Mulungu pena pamafika podabwisa nkumanena kuti amayi awa mamuna wawo ndi amene. Ena nkubati bambo yawa olemekezeka akazawo ndi awa, a general manager akazawo ndi awa. Ena mafika podabwa zidatheka bwanji kuti anthu amene wakumane, zidatheka bwanji kuti anthu amene akwatirane. Pali dzichewa zimene anthu amanena kuti koma abale inu chimalola opanda mano. Dziro manena nkhani imene.
mukadzamva anthu akunena kuti chimanga chimalala pandamano ndiye kuti akamapanga anthu aja kwampeya mwina amaona kuti mamuna nkulemekezeka kwambiri, mkazi amene ali naye mwina sakuyenerana. Nimafuna ndilize khwerere ndi Mulungu amene alumikizitsa. Pachikondi palibepo mantha, endi chikondi chimampangisa wina kukhala wakhungu. Zimene mukudziona inu ngati zofoka mwa mayi, mamuna wake sakudziona zofokazo. Zimene mukumona kuti sakuoneka bwino mzibamboyi, mkazi wake zimenezo sakuziona. Why? Love. Mumakondana. Bible ikunena kuti Isaki atampenya Sara adankonda. Isaki atamuona Sara ndi mtima wake wonse 100% adankonda mkaziyo namulowetsa nyumba. Akuti adatonthozeka Isaki atapezeka mkazi wake Rebeka, adatonthozeka atafa Sara chifukwa Rebeka adabwera nkotonthoza. Muli ndi udindo amayi ndinotonthoza. Adankonda. Mumakondana. Amama mumakondana. Ndimati ndifunsa inu. Mumakondana banda. Mumakonda akazi anu Mr. Banda. Amuhango ajeli. Ndikunena ndinu aphiri. Mumakonda akazi anu. Mumakonda. Nimati ndifunse ina mama anajere. Kodi mumakonda amunanu. Mumamvera amunanu. Palembedwa malemba. Isaki adankonda Sara. Isaki adamulowetsa nyumba. Isaki adatonthozeka. Isaki adali ndi mtendere. Isaki amamva mtendere wonse. Kumwalira kwa amayi ake sikudampereka chifukwa chakuti Rebeka adalowa m'malo mwa amayi ake. Tidzikondana mpaka na imfa. Wina adayimba ku Malawi kuno, ine ndifuna chikondi changa chikhale ngati bulangeti, iwe ndi ine mpaka kumanda. Chikondi onga blanket. Chikondi chokondana kuchokera pansi pa mtima. Chikondi chokhoza kupirirana. Chikondi chompangisa wina kukhala wakhungu. Chikondi chene cha umulungu. Banja birifa chikondi chikasowa. Chikondi chikasowa sidzimaenda olo. Sidzimaenda. Mundimvaka. Hallelujah. Kudziko kuno kuli mabanja. Anthu nkumadabwa eri nkumadzipezera ukazifuka amayi aja mamuna aja sakuwayenera. Ndimafuna ndikuchenjezeni, akuwayenera. Adalumikizisa ni Mulungu sindinu. Mukampeza wina mkazi wakuda bwino mochita kumuyenera ochita ukongola ndi kudako. Mamuna wakenso naye wamfupi bwino. Ndiye wina nkumati sakuyenerana. Ndiliza khwerere. Akuyenerana chifukwa Mulungu alumikiza. Awiriwo amakondana. Mori zinthu zina zimene mukudziona ngati zosayenera kwa iwowo saudziona. Amafika anthu posinjira, mwene mkazi wa mtali chonchi, ayina siningakwatire mkazi wa mtali chonchi. Pakakhala chikondi kutalika kusuku maoneka. Olo wina nene bwanja mkazi ameneyi amayang'ana mofoka. Mkazi ameneyi napa chikondi palibe mantha. Chimampangisa wina kukhala wakhungu. Ndikunena ndi wina kundivomereza maletsedwa. Mamuna amene swabuno sikumona. Swabuno amene afupika kwambiri. Kodi kufupika ndi chifukwa ngati akondana msinkhu uli ndi vuto yanji.
ena nkumada amene atalika kwambiri ungamarenge mamuna wantali kwambiri chonchi ngati chintengo aine seningalole ina itamvera ndimafuna ndilangize ena mwaononga makotiship yanu chifukwa cha ena kubwera kudzangonena za mmuru mwawo. Iweyo ndiweyo si iyeyo. Wankonda ameneyo nkakamire wantaliyo nkakamire ngati iye akuona kutalika chifukwa chakuti chikondi alibe pa iyeyo. Nthawi zina ndi makolo mamuna amene usabwerene mamuna amene ngonda kwambiri. Kodi kuonda ndi vuto? Ayi mamuna amene anakuti ngokula mimba kwambiri amene sakurenge kodi kunenepa ndi vuto? Tukambadza chikondi chimampangisa wina kukhala wakhungu. Ukankonda sumamva zimene ena akunena. Bwanji mwathesa zibwenzi zanu chifukwa cha aneba. Bwanji mwathesa makwati yanu chifukwa cha anzanu. Bwanji mwapanga chiganizo chothesa banja chifukwa choti abale anu anena. Mudziwe ichi, mkazi wanu wayenera kumkonda ndinuyo. Mamuna wanu amene mukankonda ndinu. Si chemali wanu, si anzanu, si mablaza anu. Ngati iwe wankonda biliva tamvera limba mtima. Ndimayimba nyimbo ine. Ndi chikondi chimapangisa wina kulimba mtima. Ndi chikondi chimapangisa wina kudikirira. Ndi chikondi chimapangisa wina chimwemwe. Ndi chikondi chimapangisa wina kukhululuka. Ndi wanu amene yoyo akuti chimalolo opanda mano vomerezani ozikomo kasi ndikuyenera naye akwana ndiwanga basi ndiwanga ena mkumati kudzije wati koma zabwino zimadyedwa ndi pumbwa. Udziwa nchipongwe chimenechi wina kuyenda ni mkazi wake mkazi wake udabwino kapena mkazi waye labwino kwambiri. Mkazi waje bathobe bwino kapena mkazi wanene babwino kwambiri. Wina mkuona akwakulu amalocha ni mkazi wake koma ndiye zabwino zimadyedwa ndi pumbwa. Mudziwa ni mawu a mwana. Ndi mawu a mwana. Kutonthoza kuti akamamuyang'ana mkazi amaona ngati ayenera iyeyo. Kumwamba adavomereza, kumwamba adalumikizisa, kumwamba adasayinira kainu dzima kuvurani, kainu dzima kupowani, kainu dzima kupwerekani tamverani. Kumwamba adalumikisa pa iwo. Pali chikondi. Ndimafuna ndilimbikitse inu nonse amene muli pa banja. Kondanani. Mudzikondana. Monga Isaac adankonda Sara, mkondeniso ni mkazi wanu. Mkondeni Meleyo, mkondeni Napiriyo, mkondeni Joyisiyo. Ndikuti mumkonde ni mkazi wanu. Taika ni dzina la akazi anu. Tankondani ameneyo. Ndi wanu adakupasani Mulungu. Ndi wanu adakudalitsani Yawe. Ndi wanu mkondeni kuti khale banja la chitsanzo. Mkondeni musamamvereza ena pali mwambi. Chikondi ndi anthu awiri. Wachitatu yongosokoneza endi mamveramvera amapasula banja. Kondanani ndikuti kondanani. Hallelujah. Lona ndiwerenge nanu limodzi buku lija la Akorinto. 1 Akorinto chapter number 13. Bible inakuti kuposa kwa chikondi. Ndikuwerenga verse number 4. Chikondi chikhala chilezere, chili chokoma mtima. Chikondi sichidukidwa, chikondi sichidziwa kudzitamangira, sichidzikuza chikondi, sichichita zosayenera, sichitsata zamwini yekha. Pamenepo sichitsata zamwini yekha, sichipsa mtima, sichilingalira zinthu zoyipa. Verse 6. Sichikondwera ndi chinyengo, koma chikondwera ndi choonadi. Chikwirira zinthu zonse, chiyembekeza zinthu zonse, chipirira zinthu zonse, sichitha nthawi zonse. Chikondi. Believer, chikondi chimapirira. Zimavuto zina zimene tikumaonazo m'mabanja mutamverani. Chikondi chimapirira.
Pirirani agama, pirirani abanda, pirirani anapiri, pirirani anabanda. Chikondi chimampangisa wina kupirira. Akuti sichimapya mtima nsanga. Mamuna wanje opya mtima nsanga pang'ono azanda muka kale apya mtima demet leka mapya mtima. Chikondi sichipya mtima nsanga. Chimapirira chikondi. Chimayembekeza zinthu zonse. Chimakwirira takwirirani. Chimakhululuka chikondi. Chimavomeleza zonse chikondi. Kodi m'banja lanu mumakondana? Mumakondana? Ana Mulungu tusweka kukhala okondana. Onga Isaac adamkonda Rebeka. Muzikondana. Osamamva za ena tsekani makutu. Chikondi chimatseka makutu. Chimampangisa wina kukhala wa blind. Chimampangisa wina kukhala wasamva. Chikondi chimampangisa wina kukhala ngati osaona. Ena kamanena kuri munakwaja murongo urali iwe sumaona muruwo kuralika ayi. Koma ukadzafika povomereza zonadi amuna ngojadi muruwa chotalika maka. Khosi janso khosi jali uwe dziwa kuti chikondi chako chasukunuka. Chasukunuka. Wina mabwera akasana chamukaona bwanji. Mukaona bwanji. Mukaona bwanji mendo yawo ichi. Ndiambe kunena kukumba. Mendo eja imaoneka ikulu kwambiri. Ena nkubati iyayi imaoneka mendo eja ing'ono. Ena nkubati iyayi amaoneka ngati marako ngochepa. Ena nkubati iyayi marako ajaoneka ngati ngambiri. Ndiyo kudzafikira oya. Pamene pachane ndi pisamba kundipowa bwanji. Dziwa kuti chikondi chako chikusungunuka. Chikondi chikusungunuka. Banja nchikondi. Mukamakondana mumapirirana. Banja nchikondi. Mukamakondana mumavomerezana. Banja nchikondi. Ena salowererapo. Ndimafuna ndinene mawu yawa. Muchikondi. Muli mawu atatu muchigiriki. Ndimakonda kuwabwereza mawu amenewa. Mawu atatu muchigiriki. Tili ndi phileo, tili ndi eros, ndi tili ndi agape. Tili ndi phileo love, eros love, ndi agape love. Sindikudziwa kuti banja lanu mchikondi chiti chimene chikuyenda. Phileo love muchigiriki amene kuti ndi chikondi cha umunthu. Chimene timatha kukondana chifukwa chakuti munthu uyu ali mdzinthu. Kuti kudziko kuno alipo anthu amankonda wina chifukwa cha katundu amene ali naye. Alipo mabanja ena adakwatirana chifukwa cha dzinthu. Mzimayi nkumanena kuti ndifuna ndibadwere mwamuna wa galimoto. Kakoneka bwanji sakusamala koma bora akhale wa galimoto. Ena nkumatire kwadwere mwamuna koma ophunzira kwambiri wakhala ndi master's degree. Kunkonda wina chifukwa cha zimene iye ali nazo. Mabanja orelewa amakhala pa chiopsezo. Mabanja orelewa anthu samakondana amakonda zinthuzo. Mamidzimu mudzampeza kuti wina warwa ndi mamuna chifukwa chakuti ali ndi nthuthumula kapena kuti kaokala. Biriva banja iyi yolumikizana muchikondi chotchedwa kuti phileo imeneyi katundu chakata lesemwa kwatirana ifoti mwa galimoto ikanokoka banja so imanokoka chifukwa mzimayi uyuyu sadankonde mamuna adakonda galimoto. Lero mabanja ambiri ali gwede poyamba ankabwera pa galimoto idachita ngozi banja so yachita ngozi ndi matilise kwerere. Mukondane ndi chikondi cheni cha agape. Agape love. Hallelujah. Ndipo chikondi china cha eros. Eros ni chikondi cha thupi. Kunkonda wina amene akuonekera. Wina mudzamva ndifuna mkazi woyera.
Mkazi woyera mwene magetsi ya sininga kwatire mkazi wakuda bi no ndifuna magetsi namadzantenga di mkazi woyera nkubwera ya mwana banja mwene anthu woyera matenda phuli adwala mkazi bambo zisungu kuyera konse kuja kutha kudzabwera bi kuda mabi bi zisungu zina zodzolazolazi kuyambira kunkhope konseku bi chifukwa chakuti kuyera kuja kwatha kwabwera bi banjanso madzabwera bi kuyera kukatha banjanso latha. Why? Chidali chikondi inde koma eros love ndifuna mkazi onenepa ndi akamba kuonda banjanso imatha. Mondimvaka ndifuna mamuna akhale wa mimba yayikulu ndi mimba ikaphwera banjanso imaphwera. Banja lanu muli agape tikamana za agape lafu ndi chikondi cha Mulungu chimene sichimayang'ana chompangisa wina ukhungu chikondi cha Mulungu. Ena akamasinjira sumaona chikondi cha Mulungu, akamati zabwino zimadyedwa mpumpwa sumamva chikondi cha Mulungu, akamari chimalolopa ntamanu manguri ameni chikondi cha Mulungu, akamati amene ndi mphawi sumaona umphawi chikondi cha Mulungu, akamati usansiye amene unsiye chifukwa choti ngwantali iwa sumaziona chikondi cha Mulungu. Abaleko akhoza kubwera kukuletsa iwa nkumanoti ameni ndafuna ameneyi agape love. Haleluya. Ana Mulungu tiupembedza Mulungu wabwino kwambiri. Chikondi pali zinthu 5 zimene zimationetsera chikondi. Zinthu 5 believer, zinthu 5 zuseka kumachitika mbanja zimenezi zimaonetsera kuti anthu yawawa amakondana. Chinthu choyambirira kuthandizana ntchito. Mbanja tidzithandizana ntchito. Osati ntchito imene ndi mkazi, ntchito imene ndi amamuna. Ayi, nzotheka nzibambo kuphika, nzotheka nzibambo kuchapa, kwathandiza mayi. Tabwerani tichape limodzi kuthandizana ntchito. Ngati mamuna kumanga nzimayi kubwera kuperekera matupi timangeni darling nkuma pamene paja kuthandizana ntchito. Mkazi amamva kuti yes Mulungu adandipasadi mamuna uyu pamene tikumuthandiza ntchito. Zaku kitchen zija kunthandiza. Muli banja zibambo amene mumaphika sobwino kwambiri tamaphikani. Ena khozana kuti mwazerezeka koma ramvera simudazerezeke. Chimenecho chimaonesera chikondi chachikulu kuti mkazi wanu mumankonda mumathandizana ntchito. Mondimvaka zimaonetsera chikondi. Zinthu zilipo 5. Number 2 kuyamikirana. Wina akagwira ntchito muyamikireni. Kaya achapa mzimayi ndikumuyamikira zikomo darling chovala chimwe chiyeresa mwina asita yamikirani. Bambo abweresako mwina chitenje agula dress amama yamikirani. Ambuya kudaliseni chitenje chabwino kuyamikira. Azimayi ena sadzoyamika. Mamuna abweresa chitenje sadamuuze kunguchona maso ichi magwiriranda ichi chanda chaine munganipase chimene chabi ukapase mako, unganipase chimene sindidzachivala chimene ukachipase mako chimene olo chikhala pa tebulo nikadzachivala dzino langa udzachosa. Bwanji osanifunsa mzimayi wachoncho isamagulidwaso kanthu. Yamikirani chitenje chabwino. My darling, my daddy mmandikonda kwambiri. Kansapato kabwino, kadresi kabwino, onesa kuchivala. Ndawina kumapereka manigulira chitenje chabwino chakuda bwino. Taina mukapeza ndalama muzanigulira chamaluwa a blue a green ichi chakuda magula kale lero muzagule a blue kumulimbikitsa kumuyamikira. Haleluya. Kagula ndiwo, kaphika nsima, kaphika tii, tayamikirani.
Mwene mwakonzera chipisi lero. Mwene mwapakira bread lero. Madamu, ndadalitsika kwambiri. Chakudya chabwino. Mwapika bwino kwambiri. Kuyamikirana. Zima unetsala chikondi. Zima manga banja zimenezi. Chachitaru. Birifa chachitaru. Kugulirana mphatso. Mphatso. Kudzidzimusana mphatso. Haleluya. Alipo ena mbanja sagulirana. Zovala zonse nzima ya magulaika. Popeza uli pantchito ndi salary yako kala ndi ugule madresi. Ukayembekezera ine uponda. Tidzigulirana mphatso. Mkazi alandira kuigula suti kundzidzimusana yo mamuna. Mamuna alandira kugula kenakachi mphatso. Ola sweet yeniyeni mphatso. Sweet ya mtengo iti. Ndi kudziwaso nthawi yopereka sweet ya mtengo. Mundiva pali nthawi. Sweet. Kupina kugula awiri. We just sweet je. Tadalitsikani madam. Iwe so yako basi nkama. Yajeso nkama. Mphatso. Mumagulirana mphatso. Mumadzidzimusana ndi ukambaru osaligulira makolo koma nokanoka kudzidzimusana. Shedi yabwera. Kuyang'ana shedi ya white. Pomwepo dalitsikani nayo shedi. Kumabasana kwa mphatso, kumagulirana kwa mphatso, zimaonetsera chikondi. Cha number 4. Kucheza limodzi, kukambirana. Tidzicheza limodzi kukambirana. Mudzi alipo mabanja ena sacheza limodzi. Wina wapeza ali pa sitting room, wina alikona iyo, aliyense ali pa phone pa WhatsApp. Sacheza. Oro. Akaseka mtu kuseka pa WhatsApp. Phone ndi akasake sacheza sala nkhulana. Banja ntundu wanjo sacheza limodzi. Banja la ntundu wanjo sakhala pamodzi. Banja la ntundu wanjo sakambirana zochita. Kukambirana, kucheza limodzi, zimaonetsera chikondi, zimamangirira banja tamvera mudzikondana. Mundimvaka. Kumacheza limodzi. Kumakambirana nkhani. Nthawi yapano. Mundolati maminitsi pang'ono ndonjezerere. Timalize pamenepo. Mudzicheza limodzi. Osamakonda kucheza ndi phone. Nthawi yanu iperekeni kwa akazanu. Nthawi yanu iperekeni kwa amunanu. Mundimva pirifa. Pakusowa nthawi yanu. Amunanu akusowa nthawi yanu. Akazanu akusowa nthawi yanu. Kumacheza limodzi. Kumakhala limodzi. Kumakambirana. Kukhala moyandikana. Mzibambo atagona pamendo pa akazake. Onse akucheza. Mwina phone imodzi ili m'manja. Taonesi. Pali status. Aya. Kumacha ana kuchita kumatsoro oe. Adati ndi amama. Ali pasofa paja ucheza. Akukambirana. Mundimvaka. Ena oro. Voice yakazawo ayi. Ya amuna onso ayi. Ena machita kudaba kudaka amunanga amaseka. Akazanga amaseka. Akafuna kucheza koma ndi alamo. Aini. Manja chapla. Shuwa mula. Mkazi madaba. Amunanga amacheza chonchi. Mawa mamveka chonchi. Mano akuti aoneke pakabwera anzawo akazawo kapena mkazi wawo ng'ono wawo ndi aini. Akafuna kugula mphatso amagulira alamu awo. Mkazi wawo sagulira mphatso. Akangunena mulamu ine ni mafunaru dresi ijada ausada ndaule mulamu ndikakugulira mmawa koma akazawo ayi. Ambuya tithandize. Haleluya. Mudzicheza nawo akazanu. Mudzicheza nawo amunanu. Kumakambirana kumakhala pamodzi. Nzosowa zimenezi. Kucheza nkumatengana limodzi teni kunsika. Nkupita limodzi kumo. Kupita limodzi kuchipiko. Nonse limodzi kupitisi. Kukagula zinthu. Muli limodzi. Kucheza ndi mkazi wanu ndi mamuna wanu ngati banja. Zimamangirira. Zimaonetsera chikondi. Chotsirizira biliva tomvera kukhudza. Amasowa wina kukhudzidwa. Kamugwira pankono.
kankugwira paphewapa kani nkhosi mwakemo ndi mkazi wanu mkono wanu uja kufika thupi la mkazi wanu kungumgwira kungummenya kukhako chonchi ndimakukonda kwambiri. Mkazi amamva kulemera kwa chikondi, kukhudza kwa chikondi. Mugwira nkhosi mwake, kamugwira patsaya pakepa, mugwira pa chesti. Ndikunena atine kumaonetsera chikondi. Dzanja lanu likhoza kutsika, ni mkazi wanu kamugwira bere lake, palibe choletsa kwa akazanu. Mukawerenga Korinto chapter number 7, 1 Korinto chapter number 7 verse number 4 pali mawu. Haleluya. Ndi mkazi wanu mudzithawa kumkhudza, mudzithawa kumgwira. Ena ludzanja linene akazawo samagwira na dzanjani sakhudzana. Haleluya. Dzimaonesera chikondi tikamakhudzana, tikamapatsana mphaso, tikamaendera limodzi. Takondanani. Chimakwirira zinthu zonse chikondi. Takondanani. Ndi wanu amene kaenda nena kuti zabwino zodyedwa mpumbwa. Ndi wanu amene kamati sakukuyenerani mamuna mkaziyo. Ndi wanu amene believe tisane pamenepo mawa mundilondole. Atate lolani kuti mabanja anu mukhale chikondi m'dzina la Yesu. Amen and amen.